No nii, Marta Landen 2. Karujaht. Karujaht on siin. Karu teimine kui täpne olla. On plaanis, on plaanis. Ja olen ennast siia kriisi gamer sisse ka sisse. Nii. Otsin siis pruunkaru. Mustkaru on olemas. Vaja leida pruunkaru. Väikene piibi pruunkaru, mille saab siis suureks kasvatada. Suure tõenäosusega peab hobusest loobuma. Et karu, muidu ma ei jätku neid teiming või neid loomapunkte nii veel. Nii, siin on näha, et me oleme läinud juba natuke liiga kaugele. Nii. Kui me võtsime. Liha. Valutud. Karu sööb lihad, et kui me karu saame teimitud, siis peab kohe tarvet toituma. Et ta oleks meile lojaalne. Kitsed, palju kitsi on siin. Võiks pakkuda, et on kuskil siin. Olid need pruunkarud enne. Nüüd ma ei tea. Aga no jookseme natuke metsas. Siin lihtsalt obus ilma sadulata ja kõigega eeldusel, et ma lasen ta siiski lahti. Sest obuse toivulood on. Mul on teiming punkte, näete 61 ja 16 võtab obuna. Võibolla tõesti oleks mingi selline. No. Level 4 või 5 obuna siis. Võtaks 10 punkti äkki, ma ei tea. Tulevikus saab neid punkte suurendada. Õpitud creature, advanced creature control ja mis seal veel on herding. Näeb väga karu siin. Selles mõttes on muidugi huvitav, et ei ole kõik kohad loomi täis, vaid sa pead neid otsima ja vaatama ja... Et... ei ole igal mehel karu. Ja ma ei viitsi teiminguga nii palju tegeleda, näed, siin on kaks meest ratsutasid. Kolm läksid. Mõtlesid, kas tulla mulle järgi või mitte tulla järgi. Peed sinna metsaselve vaatama. Ja mõtlema. Vist ei tule. Ei tea kunagi, mis nad seal ümber mõtlevad või. No eks neil ikka kolmekesi tekis väike selline soov, et äkki korra niimoodi. Võtaks mehe maha, must raha pain ära pankadest, jah.
Ja harmor on ainuke väärtuslik asi mul nii-öelda, mis siin on. Noh, nooled mõigi maksavad ka, ega siin ei saa öelda. Alfa või? Kuus torsa oli alfa või? Aga mängulaag on nii suur. Et lihtsalt nagu kodus ära. Katse. Jälle, sain pihtu jälle. 24 korsusse. Näe. Miks sa jooksid nii edas tagasi ja mind eelt sinna? Palju elusi on tal. Aga ta on nagu... Tal sai ta kohe elud täis. Et tal on nagu... Seal on lihtsalt võlf. Mind huvitakse alfa võlf. Ma arvan, et siin on mingi mängu viga. Et ta nagu ei näe mind ja siis kui ta ei näe, siis ta ei saa ka tämitsid nii palju või midagi. Näed. Ta nagu jookseb siin. Aga samas siis, kas ta siis ei jookse sinna? Näed, seal oli mingi muu. Jälle kui. Lähme tagasi, mitte kõtte tundid juhite, juhiteks see karu. Kuid alfa võlst tunduks ka huvitav. Kõigus pimedaks taeb juba 1,4, 16 mängu võlust. Razorbackid. Bushpeak. Jah, neil on need lagi probleemid ikka korralikud on mängus. Serveri probleemid. Ämblik on näha. Eilisest tuttavad ämblikud. Selle ämbliku karkassi muidugi võiks ühegi viia linna. Aga mul ei ole ju
Ja karu otsin mitte tähendab. Mahu siin rohkem asju. Brown bear otsin mitte siin. Ändlikutega mängima. No nad peaksid olema need kruunkarud siin kuski lõpupoole. Mõni kindlasti. Paremad. Ma asen siit pöntid kempsin, jah. Ma siis siit metsa äärest. Lähku üles leida, sest nagu pimedaks minema siis. Obused on siin mängusõrnad, siit kukud kuskid natuke kõrgemalt alla kohe on. Kohe on suured vigastused või surm obusel. Ämblik on seal mäe peal. Siin on teine. Kus karud on? Ei tea. Lähme seda siin natuke. No võt, kus on karud? Sobiks väike brown bear väga hästi, saaks selle rahulikult üles kasvatada. Ämblik jälle. Üles treenida. Näe, siin on see järve kohe. Järvest tuleb minna sinna suunda, kui tahta minna. Teiste ämblike juurde. Aga kuskil siin peaks olema karud. Karu. Sest mõtled aeg läheb, no näe 17.01 juba mänguaja järgi tunde aga ratsutan juba. Siin oli mingi imelik loom, ma nägin. See vist ei tundunud karumoodi, aga see tundus mingi imelik. Tõnudki aru. Riding sai siit siin tore värk. Kitsakesed. See karu ei ole siin näinud kuskil. Just teil on lood selle asja.
päris kaugel juba sellest linnast. See oleks muidugi eriti hea, kui saaks üks väikse karu ja hobuse jätta ja siis rahulikult ratsutaks koduga. See on üks kõva teema, kes seal on. Pitsaga. Mõnus rahulik mäng vahepeal. Käid, ratsutad metsas ringi. Otsid looma seda ka. Kitsed. No jah, võibolla leiab siit mingisuguse. Mingisuguse sellise koha, kuhu maja teha või ei tea, kuna alustasin ka siit, vist otsin peale nii. Ole väga sellist kohta. Kas džunglisse mina vaatame Satur kämbi juurde, on üks ilus, ilus mererand, selline liivane, kus on kohe dungeon, kui seal oleks nüüd. Seal oleks nüüd see priist. Siis see on ideaalne koht. Ideaalne koht, kui teha oma maja. See on lilli asju, aga karu. Karu ei ole. Kui sugu seal? Muhe on võitsa okei või? Vahepeal vist korjama talle seda. Kas need on muutnud? Kas saab hobuse sellest korjata või jah? Näe, ta teeb. Või korja. Ja lõpeta ei saa. Korjame selle süüa natuke kogune. See Wolf Brush on siuke asi, mis nagu lisaks toiteväärtusele annab siis seda raviomadust ka. Ei tea, no. Kitsed tunduvad saama ja mõtlema. Korjamine on nii, et näiteks ma korjan seda põõsast ja siin on veel kolm põõsast või laks või see on. Seda korjab nagu kõigist korraga, et see on imelik muidugi, aga no, okei. Laisalt tehtud. Nagu põõsaste kompleks või? Jah, korjasin seda süüa. Ma arvan, et sa sõid kõik ära. Muidu kusid kõik sõida. Nagu olema see Jack Norris. Palju sa sööd? Kõik sõida. Yeah.
kunagi midagi peale tagasi linna minema ja lihtsalt tore katsutamine. Näin ühtegi karu. Ja peaksid umbes ühe, no päris sõit siis, ühe sama koha peal, oh, päris palju kõhteis. Võimalus vähemalt lilli siit, see on midagi kasu kõigus. Jaa, siin on põhimõtteliselt läheb pimeaks. 18.14, jah. Hunt. Mis hunt on? Tavaline metsahunt. Hallipati mees jookseb mulle järgi. Jookse. Tuleb hakku meile seniks seltsi, kui me karu lõiame. Mis plaan sul oli? Huvitav on muidugi see mängus või noh, mitte huvitav, vaid kurb, et kui see hunt siin taga ajab, siis ta on illigelt kiire. Aga siis kui sa ta ära kodustad, kas siis hobusega niimoodi traavid, siis ta nagu üldse ei jookse järgi, nagu venitab, nagu loivab nagu. See on nagu imelik. Mingi heitas sinna ülesse maja ükskord vist mingi hetk. Litsed, aga ta siin ühtegi karu ei ole näinud juhuslikult. Kitsedest võiks ka kasu olla, selles mõttes oleks jumal äge. Piima või midagi. Või näiteks saad kitsega ratsutada, et ta näiteks on kõvasti kiirem kui teised loomad, aga hästi õrnud kui nüüd. Äge oleks. Ja nüüd sa varjud juba nii tugevalt tulevad peale, et
No võiks olla üks väikene pruun varu, kes tahab tulla minuga linna. Saab üle vahepeal tahan kuulata, mis on. Hobune sai leveli vahepeal. Tundub jällegi nii, et ei ole siin paru sina praegu. Mõtlema äkki just teisele poole ratsutama. Kui nad on siit siis ära võtnud karud, on ma ei usu muidugi. Tire Wolf. Sobib. Kaks Tire Wolf. Kuulge, kaks on natuke palju. Ühest oleks piisav. Ma sinna poole hundid. Kaks tükki tõpil. Kaks head asja. No aga üks palun. Kahekesi tulete. Kolm on teile. Võite kui pikalt jooksete. Kaks ammustest ajab võib minu hobust. Kas ta hiilib ka siis hobuse seljas vähem või maas? Ma ei saa aru. Proovime. Ongi nii. Selles mõttes oleks hea siin minna sellega. Mingiga. Kui me ei näenud mitte midagi. Ei saa, no see on võimatu siin niimoodi teha midagi.
täna me proovime küsida ka, et... Tire Wolfid. Ei ole kolmekesi kool, anu on siis. Bändid kämbi lähedal on kõrgi. Ja siin neid ei näe, siin kindlasti tunned enne, kui näed. Siis tuleb tagasi tulla ikka siis, kui on valmine hea roll mängi. Jätame koha meelde. Bändid kämpi lähedal. Suure tipuga mägi ja bändid kämpid. Tire Wolfi võiks isegi neid ka kodustada või kaks. Võibolla tulevikus on kasulik niimoodi, et on näiteks hoopis kaks Tire Wolfi. Ei tea. Kõjuseid. Noh, muidu võiks ju välja logida mängust ja pärast sisse tagasi tulla kui päev on. Siin ei saa. Sellepärast, et pärast ootad kaks päeva jälle sisse saamist mängu. Ma tore parandavad lõpuks selle sisse. Siis saab normaalselt mängida jälle. Keegi tuleb järgi, jah. Auh käis igast ajas. Karu. Mis karu? Pakume mitte brown bear. Ongi brown bear või? Wow. Siin, brown bear. Selle mäe juures. Õõsel muidugi. Tuleb. Ma kuule ära laseme ööda need. Lageme lagendikule karu.
tulista pihta, miks sa ei või tulista pihta. Kutsa on ka jong, olgu hea. Kinni ei, sa oled obune, jookse puust mööda, sa oled piisavalt tark, et mitte puu taha kinni jääd. Leidsime ka kolm munti endale. Neid ei ole vaja. No, kui loll saab olla üks loom, sa jääb puu taha kinni. Sul on silmad antud obune, sa ei jää kunagi puu taha kinni, sa jooksed sellest mööda. Eriti, kui sul kolm munti ja kaks karu selja taga on. See elus ei jää puu taha kinni. Sa hüppad, viskad mind seljast maha. Ükskõik mida, aga sa ei jää puu taha kinni kindlasti. See on nüüd küll täielik jama, mis siin mängus on. Mis mõttes sa jääd puu taha kinni? Idioodi kohukene. Nii, brown berry. Perses loo. Nii loll ei saa olla. Ja siin on ka mingisugune teine mäng ja jookse pundi eest. Kulge hundid, siin olid karud, kes mul huvi pakkusid, mitte teie. Mikit puu toikad on pandud siia. Ma saan aru, see on tore küll element, aga no sinna taha kinni jäämine ei ole kindlasti võimalik. Mis kogune ei saa olla nii loll. Linna ära minema, sest siin on öö on nii, et mitte midagi näe. Aga kuidas meile meeldi, et on selle kohal? Mets. See mets aduk siin. Nii, kõigepealt on notsuid ja siis olid karu. Üles ja siis hakkab pihta see metsa. Springbugid, mäest üles ja seal ja siis jah vasaku. Tuleb tulla tagasi. 21.2 on vähe mängu veel. Nendest varem, okei, nüüd on selge, nendest varematest edasi. Mäest üles ja vasakule ja siis hakkame läbi kamma.
keset metsä lasketiin. Ой-ой-ой, блядь. Bandit ütles, teitis kuskil. Keegi ründas banditit kuskil sinna andes. Kits. Otse tee vää. Nii, siit võib nüüd üles minna siit ääre pealt. Vup! Mis sa ei obule selle välja vahele?
야. 다이얼 울피디아 브라운 브라운베리 닷닷 mõlemad oleks vaja ära tuua üles kasvatada ja siis saab ma arvan mingi sotniku ikka küsida mõlema eest juhutab aega aga vähemalt on linnas ja kasvatab oma väärtust aa mul pole vist raha kaasas aa on ma saime muidugi muidugi oot tempo ära tõmbis ennast ära lähme siis siin asjad panka mis veel liha on see just mis on siis shift right click siis võtame viidest lahti kuna mäng ei luba meil uuesti mängu sisse tulla siis me peame olema kavalad tegema trikki nii et me saaksime sisse tulla mängu pärast ehk siis jääme salajasse realmi ootama siis meil siin läheb veel ei lähe näe karu mõõtsik brown bear võt võt selline kootsikestega brown bear oleks torju näe poisil on horse ja brown bear mõlemaga on või aa ei ole kui see killi oma ära BMW just ta on just teda näes siia puu taha ja ütleme et me teeme endale ühte asja 67 tundi kust ära vaatad seal okei okay. No, aga nii niimoodi saad siis mängus olla või et keegi sulle ei saa öelda et miks sa seisad siin ühe koha peal midagi ei tee Jätkame järgmine kord